Vpǿ we pèmè nv̀mchv̀ngrì, dìni tá lúnshìlv́m gvray mòngkà nø Yohan lèga 17 tut 1 ciq kèní 11 ciq kø tàì nø vdè gønshaq nònggùn lushìlv́m wàí. Yesuí vjú røtnò we. Yesuí yadv́ng pv̀n shø̀nò dv́ngí muqlàng kaq dvjaq sórí yadø wàe. Vpèá, rvtø̀ nø tuq ráì. Nàcè pè ngàí nà ngùr dvgùng shvring lúnlv́m dvpvt nàcè pè ngùr dvgùng shvring dakngà. Kadø íe wani nàí àng svng vzíshaq rì shvngbe svng dvciq lvpat gønshaq zílv́m dvpvt nàí nø vsvng shvngbe mv́rdv̀m vmíng vkv́ng àng svng èzí yv̀ngà. Tiq gǿ wa èí pè gvray mvdø̀ng nà svng gø nàí èzí dakngà we Kristu í pè Yesu svng gø sháò lòng nø dvciq lvpat gønshaq íe. Nàí ngà svng èzǿngà bv̀nlì ngàí wá dvdv́ng bǿngà lòng ngí rvgaq tø̀mø nà ngùr dvgùng ngàí shvring bǿngà. Wervtnø Vpèá, rvgaq shvni màvl dvgvp nà nvng tiqdvchá vdá yv̀ngshà we ngà ngùr dvgùng welòng ngí nà mv́rdv̀m ngø akvt ngà svng shvring dakngà. Nàí rvgaq tø̀m kèní ngà svng èzǿng bǿngà we vsvng rì kaq nà bø̀ng ngàí dvtan bǿngà. Angmaq nø nàò rì èíā we nàí ngà svng èzǿng bǿngà nø angmaq gø nà kà svng cv̄n døngá mì. Ngà svng èzǿngā rì shvngbe nø nà yv́ng kèní í we akvt angmaqí shá bǿà. Kadø íe wani nàí ngà svng vzíshaq kàrì nø ngàí angmaq svng zǿng bǿngà. Angmaqí gø vtoò nø ngà nø nà yv́ng kèní búng dakngà we gø jø̀ngjǿng shá bǿà nø nàí ngà dèzv́r dakngà we svng gø angmaq kv́m bǿì. Angmaq dvpvt ngàí røtnòe, rvgaq tø̀mò rì dvpvt nø mvrøtnòe. Nàí ngà svng vzíshaq rì angmaq dvpvt mv̀ng røtnòe. Pàwálv́m wani angmaq nø nàò èíāe. Vrá ngàò èǿngā rì shvngbe nø nàò ni èíā nø nàò rì gø ngàò rì ni èǿngāe. Ngàí gø angmaq taqkèní dvgùng shvring we lún bǿngà. Akvt kèní ngà nø rvgaq tø̀mø màvllv́m yarì nø rvgaq tø̀mø v́lrà nø ngà nø nà yv́ng svng lò longe. Shànshér we Vpèá, ngàní pè nø tiqlùng íshà dø angmaq gø tiqlùng wa ílv́m rvt nàí ngà svng vzíshaq nàjùl nònggùn bø̀ng taqkèní angmaq kaq èroqò. Dìni gvray dvbù shvngkà taq lónì we shvngbe kaq svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.